Kutolo lo bathi utolo sisister nguZulu ndiphaa phezulu. Ubusobelanga bantu abahle, ndiyanibulisa ke ngale mini intle kangakanana, the 2nd of January 2025. Ndifuna ukuza kuni ke bantu abahle namhlanje ndisithi makisicebisane mana njengomntu olapha kweli candelo lokunyanga, wena futhi usenethuba. Noko siyagcwala esi sandla mani neminyaka ndisebenza ndinyanga abantu. So ndithi mandikhe ndize kuni mani nezinto ezithile eziye zehlule okanye zibhide abantu okanye izinto abangaziqondiyo ezithi zenzeka okanye bazenze ezibabuyisela umva apha empilweni. Ndiyafuna kukutsho okokuqala into yobana xa zikunethayo, xa uthe mbe wombethwe zingxaki, xa uthe mbe usokoliswa zizilwane, kuthi kwakucinywa isibane kubekho into ezichwechwayo endlini, kukhala izinto phezu kwendlu, abantwana balali, kuyakhalwa zizikhalo, akho mandi endlini. Nako konke mani okuvayo wena ukukusindayo ukubangela into yobana ufuna uphakama uhambe uyovisa, kawukuthi phambi into yobana wenze loo nto ngakube nezinto ezithile mani ozenzayo kuqala. Ngakube neento ezithile mani ozenzayo kuqala, ngakuthandaze uthethe noThixo, uthethe nabantu bakowenu, uthethe nezithunywa ohamba nazo into yobana mazikubonise indlela, mazikulungiselele. Uyahamba uyavuka mani, uvuke kusasa ekuseni ukuhambe mani uyohlamba phaa emlanjeni, uhlambe phaa emlanjeni, uthandaze khona mani. Ucele noba ke sawuqonda into yobana ngoku imeko yakho ifanele into yobana uba uyovisa emntwini, kodwa ngakhuyicelele le nto. Sukuvele usukume nje uhambe ubheke emntwini, sukuvele usukume nje uhambe ubheke emntwini. Khumbula ke nabantu kuthiwa bayanyanga ngabantu abazixakekeleyo ixesha elininji, ngabantu abazixakekeleyo abombethwe zizilwane ngenxa yezinto abazenzayo. Abanye babo khumbula akho nhlambuluko unozuyifumana emntwini osebenza ngezilwane. Kukho abantu abathwalisayo, kukho abantu abaneenyoka, abanomatindana, abanootikoloshe, abanemikhovu. Awukwazi ukuthi wembethwe zizilwane unengxaki into yobana endlini awulali, une-spiritual husband or spiritual wife ngoku siyakutrapha straight. Usoloko ufumaneka qho ebusuku uphinde ucinge for into yobana uyawufumana ukuphumla emntwini osebenza ngezilwane. Abantu abasebenza ngezilwane into abayenzayo bakhupha le bayiripleyise ngenye, badla ngotsho naxa bethetha uba hayi awuzukwazi uyisusa into ungafaki into. Bafuna into yobana basukise le inyoka ikuhluphayo umntu afake yakhe, nayo ezophinda ihambe ikuhluphe ethubeni. Makhe silumkeni bantu abahle, siyilumkele futhi nale nto hambe sigcatywa okanye sihambe siqatshulwa kufakwa iintsizi emizimbeni. Ubungekho ngelaa xesha laa ntsizi yenziwayo, awusazi isilwane laa mntu, ngenxa yento yobana kwezi ntsizi kufakwa nezikhumba zoxam, kufakwa izikhumba zoonyoka, kufakwa izinto ngezinto ezininzi bantu abahle ezoyikekayo ezithi zawudibana nomzimba womntu. Fine ukuphumla izoba ngathi ukufumene for a short period of time, mhlawumbi 3 weeks ibe ngathi kuthe cwaka. Ngelaa xesha kuthe cwaka kaloku andithi lo mntu ukhuphe esi silwane sekuhluphayo wakuripleyisa ngesakhe. Ngelaa xesha kuthe cwaka le mimoya isafunda ukuhlala ngendlela ezothi ke ngoku xa seyihleli 3 months down the line zibuye mpela, zikunethe mpela ke ngoku noba bekunjalo ekuqaleni. Uyabona? So makhe silumkeni bantu abahle mani, izinto sizenze phucukileyo nafundileyo kulona unyaka. Hlukana mani nezimbo ezingathanga shu mani, sihlukana nezimdaka, hlukana nezinto ezisi-snacks. Xa kwingxabano nomntu, xa ukho ungavisisani phakathi kwakho nomntu, ongavisaniyo naye, inormal loo nto into yobana abantu bakhe bangavisisani. Kodwa ayikho normal into yobana ngoku kubekho othakathayo, kubekho ufaka izichitho. Yi-understande le nto, yiba clever ngayo into yobana whatever you do, isiNtu sithi umnwe okhomnye ukhomba phaa, emithathu ikhomba kuwe. Yonke into oyenzayo komnye umntu yenzeka kuwe. Ubuchitha umntu emsebenzini kuzawuchitheka wena emsebenzini, ngaphezu into yobana kuzawuchithakala lo mntu emsebenzini. Ubuchitha umntu endodeni uzawuchitheka wena. Uyawuthi ufika kuloo ndoda kube kuthiwa heyi thatha zonke into zakho uhambe, ngenxa yento yobana wena uhamba usenza izinto zobugqwirha, ubethana neetuwa ngamaswazi emahlathini. Into oyenza komnye umntu yinto oyenza kuwe leyo. Yonke into oyenzayo uyazenzela. So masigadeni mani izinto ezibangela into yobana impilo ezi zethu zingahambi ngendlela. Uba izingxaki zemali phakathi, ngakho uqale mani le nto ngoku uzama uyisombulula kule ndawo kuyo. Fine, uba endlini kunzima kwizilwane
ugqoba izilwane, ngakho uhambe mani ubheke phaa emlanjeni, thatha imali emhlophe, uyayibona. Ufike uthandaze ngayo le mali emhlophe, uthandaze le mali emhlophe uyibambile, uthandaze, uthethe noThixo, uthethe nezithunywa, uthethe nabantu abadala. Ukujonge mani uba izinto zakho azizuqhaqheka naphambi kwento yobana usukume uthi uyovisa, because ezona ngxaki zabantu zininzi zivela kule nto yokuhamba uvisa. Kuthiwe hayi ukhona ubani ostrongo phaa, kanti awumazanga uba lo bani ostrongo akazudibana wena nelakho igazi ngenxa yohlobo umntu asebenza ngalo. So phambi kwento yobana wenze nantoni na, ngakho uqala apha endlini mani, ngakho uqala uzisebenze wena kuqala, uyayibona. Abantu abadala mabathethe kuwe mani, izithunywa zakho mazivele kuwe, iingxaki zakho ngawufunde ukuzisombulula ngokwakho. Kodwa ke xa sowuyithathile loo decision into yobana uye emntwini, khawumjonge mani umntu oya kuye. Awunothi usokoliswa zizilwane uphinde uye emntwini ophatha izilwane, uye emntwini ofakela abantu izilwane, uyothatha izilwane more apha, uyawuyanga uyophumla, uyozongezela umsebenzi, uyozongezela ubunzima kuloo nto injalo leyo. Awunothi usokoliswa zizichitho uphinde ucinge fanele umntu ofaka izichitho uzokwazi into yobana akukhuphe isichitho wena. Loo mntu lowo kaloku ukhetha icala, akekho ungxabalazi apha kwamoya abantu abahle, akekho ungxabalazi. It's either usebenza ekukhanyeni okanye usebenzela ubumnyama, uyayibona. Umntu okwazi ufaka izichitho, okwazi ubetha abantu ngamazulu, akho nto intle loo mntu lowana oza kwenzela yona, ngaphandle into yobana uza kubhejisa ke ngoku nomoya kaSathane. Because remember kaloku umoya omdaka, umoya ongendawo okanye ubugqwirha nguSathana lowo ngokwabantu abakhonza okanye ngobuKristu. Kodwa umoya ohlambulukileyo, umoya ococekileyo ngumoya kaThixo lowo. Uyayibona, injalo ke nalapha esintwini, injalo ayipheleli nje phaa ecaweni, injalo loo nto leyo, umoya ohlambulukileyo. So xa uzosuka ke ngoku uye emntwini osebengazange zichithe, ucinga fa kukho umntu loo nto anoza kwenzela yona, lumka mntasekhaya, lumka, vuka, phaphama kungekabi late, because umonakalo uzawusandela. Izilwane zizawuye zifake iinzipho, zizawuye zizinza izilwane empilweni yakho. Siphinde futhi siyilumkele le nto yothandaza emangcwabeni mani. Kakuye kuluka, kuye kulinganisa mani. Xa esithi umntu yena uyayenza into iyamsebenzela, khawukusijonge wena futhi ujonge nezinto uhlobo wena empilweni yakho ezihamba ngalo. Emangcwabeni akuthandazwa, amangcwaba ayakhathalelwa, amangcwaba ayaklinwa, ayacocwa, kodwa amangcwaba ayingomnquba wokuthandaza, ayondawo yokukhunga amangcwaba. Kulapho kulele khona abantu baphumleyo, abantu bakowenu abadala, akuthandazwa phaa kulaa ndawo. Laa ndawo leyana iyacocwa nje, akhathalelwa amangcwaba abe clean, acoceke. Uthi usawugqiba uhambe uyothandaza entabeni, qokelela abantu bakowenu, qokelela izithunywa zakho, hamba nazo, izithunywa zentaba, ubize izithunywa kwiindawo ngeendawo, into yobana ke zize mani zikusabele kuyo yonke loo nto ukhala ngayo. Kuthandazwe emilanjeni bantu abahle, isiNtu sitsho, sihamba ingethe, sihamba omkhulu ugqumayo, kuhanjwa iintaba, nanjengokuba nawo amaKrestu esitsho, uyayibona, because kaloku into ngaphezu kwenye nayo inkolo isidalweni, uyayibona. Yiyo le nto uYesu wemke esithi ndantabeni, emilanjeni, uyayibona, ngengobana to connect with the universe. Yonke into ozothi uyithethe ngelizwi lakho, the universe is recording. Yiyo le nto sisithi hlukana mani nezi zinto zimnyama zingasebenziyo, phofu zikuphetheleleyo nawe, kuzizigquba abantwana bakho, akucaci into ngabo ngenxa yemisebenzi yakho. Ufakana nezichitho, uzinikele kuSathane, uzinikele ekuthakatheni, awuzusetyenzelwa nto, awuzulungelwa nto. Uya-understanda. So zikhwebule mani, ngakusijonge izinto ezikuphilisayo, usijonge nezinto ezikubulalayo, uya-understanda. So xa isithi umntu yena iyamsebenzela into ohamba uthandaza emangcwabeni, yeyakhe leyo, wena suzifaka kuloo nto leyo. Imikhuba yako wabo mayingajiki ngoku ibe imikhuba yako wenu, bhasopha, uzawulimala. Amangcwaba ayakhathalelwa, ayacocwa, ayalungiswa, akuthandazwa emangcwabeni. Please bantu basekhaya, ayisosinto eso, ayisosinto eso, kodwa kuyakusebenzela ngendawo. Kodwa ke ndizama ulumkisa lo usafuna uzifaka entweni angayaziyo, angazange wayiva nakwabo, kuba nje izinto umntu ahamba eziva ku-social media, nakoFacebook, nakooTikTok and all these things, nakooYouTube. Umntu azithatha azenze zakhe, umntu azithatha athi hayi sisintu sethu. Asikho isintu esinjalo, asikho isintu esinjalo bantu abahle. Masisijongeni ke izinto
that we engage in. Hlukana no-engage kwiincoko ezingahlambulukanga, iincoko eziza kubophelela ezikwenzela ubunzima. Hlukana neencoko zabantu abancomana nongabi namali, mani. Abantu abathi umntu noba imali seyiphethe kodwa ivuthulukayo angayazi uba ithi iphelela phi. Abo bantu banjalo bayathanda into yobana zithi ke ngoku ezi zigulo zakumawabo bafuna uzesulela ebantwini. Ufika umntu ahambe eshumayela, yho hayi imali ayikho. The only time umntu apha akwazi umaintain i-eye contact khona kulapha afuna amangqina, funeka ungqina, yho hayi nyhani ayikho imali. Mani, ayisoze ibekho. Ayizukuncedisa loo nto leyo uba imali zibe khona. Kukhona imali izotsho ingabikho ngenxa yento yobana eso spirithi sinjalo asiyi-attract imali ngaphezu into yobana imali siyigxotha. So hlukana mani nezo nto zinjalo, hlukana nozi-engaja ezintweni ongadibaniyo nazo, hlukana nasekuzibizeleni izipirithi zokunqatyelwa yimali. Uyayibona? Masilumkeni mani bantu basekhaya. Masilumkeni mani, u-2025 mayibe ngunyaka omhle, ibe ngunyaka onenkqubela phambili mani kumntu wonke. Masingazibambini ngezinto ezincinci ezingenobenani sicinga into yobana senze izinto ezizizo, kanti ezi zinto sizi-engaja kuzo, ezi zinto sizenzayo zezona zinto eziphinde zize nokubulaleka, zezona zinto ziphinde zisitshabalalise. So masigadeni into yobana senza ntoni na, uyayibona? Ukhumbule kuphinde futhi enye into yokugqibela mntasekhaya, ayikho into enika ubomi ngaphezu kwamanzi. AmaXhosa believe, akholelwa into yobana ubomi busuka emanzini, which is very true. Ubomi busuka emanzini. Nayiphi into ithi sawudibana namanzi ifumane ukuphila. Nembewu le yembala uthi usayifaka emanzini iyantshula imbewu. Ngoyifaka nje emanzini kungekho nto, kodwa ungayibeka nje emhlabeni owomileyo, akho nto inowuziyenze. Amanzi kuphela kwento ehlambululayo, amanzi kuphela kwento ephilisayo. Xa unengxaki ngengxaki ojongene nazo, khangela amanzi. Zikhona iimpophoma, le nto kuthiwa yingxangxasi. Akhona amalwandle, zikhona imilambo, akhona amadama. Amanzi ke ayakuhlukana into yobana ingxaki yakho yingxaki enjani ofuna into yobana ijongwe. Otherwise impilo ifumaneka emanzini. Hlukanani nabantu abasebenza ngobumnyama, abathi hayi akho nto unoze uyenzelwe ngamanzi, yiza kuthi sikunike into ephilayo. Abo bantu bavusa imimoya, kuthathwe izigubhu, kuthathwe amaselwa, kudityaniswa amakhubalo athile, kufakwe uvuka phaa kulaa makhubalo, ogqiba ayogrunjelwa emangcwabeni kuyovusa umoya phaya. Ayonto ihlambulukileyo leyo. Hayi vusa into ephilayo, yintoni onozuyifumana emanzini? Phila kuko kusemanzini. Yiyo ke ngoku le nto abapostile, yiyo ke ngoku le nto amaKrestu uyame okanye ebambelele kwinto ethi into ephilayo siphila ngamanzi. Kutshiwo eSt John's kuthiwa siphila ngamanzi, which is very true. Nawe wawusemanzini for 9 months esiswini sikamamakho, ingekho enye into ophila ngayo, uphila uphefumla phakathi kulaa manzi. Ayikho into ephilisayo ngaphandle kwamanzi. Undixelela into yobana eyona nto izoba namandla kukuxobula uxolo loo mthi, likhandwe, because kaloku siskini kulaa mthi esiya. The minute ususa iskini siyafa, uyayibona? Kanti amanzi noba ungawakha ngekomityi afika abe ngala manzi kule ndawo wabeke kuyo, futhi afika amile. Ungawashiya mani for iveki uwabekile nje, uzawufika zikhona into eziphithizelayo, uzofika ukhona a form of life, a form of ubomi ekhoyo emanzini. So the elements that really do work ngumoya, into ekunyangwa ngayo, ngamanzi, into ekunyangwa ngayo ngokugqibeleleyo, ngumhlaba, ngumlilo. Ezo zinto ziyanyanga ezo. Nemithi ethile ke ukunyanga physically ailments ezithile ezikuhluphayo emzimbeni, siyayisebenzisa imithi ethile. Siyawusebenzisa umpunyu for ukucima, umzekelo, for izinqa nezinye izinto. Siyabasebenzisa ooRosalina for izikhumba, iingxaki zesikhumba, nompunyu lo good for iingxaki zesikhumba. Siyasebenzisa oomababaza, uyabona, amayeza amaninzi. Kodwa ungacingi ufana into yobana iyeza li-powerful ukogqitha amanzi, ngenxa yento yobana kwa eli yeza uzawuligaya uthake, kodwa amanzi azawudingeka after all. So ubomi busemanzini, bantu abahle. Masiyeke uhambe sizirhintyela mani. Uba ufuna usebenza ngentlambuluko ngokugqibeleleyo, to connect and be one with the universe, you need into yobana ulandele imithetho yendalo.
ukwenzela into yobana izinto zakho zizihambe ngendlela. Uyayibona hlukana neentete ezithile zabantu ezingekho original, because kaloku ezi zinto zenziwayo ngoku zezi zigubhu nantoni ayizo zinto zizinto ezifikayo ezisuka kulaa mazwe angentla apha eAfrika, sezilapha ke ngoku. Sekusenziwa ngathi sisintu sethu ngoku esi, ayisosiNtu eso. IsiNtu kukujonga indalo, isiNtu kukulandela indalo nokwenza njengoko indalo isitsho. IsiNtu kukuthandaza ngamaxesha alungileyo. Imithandazo yenu ibetha igqampa ibuyele ngenxa yento yobana amaxesha okuthandaza niwazi. Nasuka kumzila yoyihlomkhulu, ngoku nithatha izinto ezokufika nizenze izinto zenu. Ndiyacela abantu abahle mani, ndithetha nabo ke phofu bafuna ukulungisa iimpilo zabo, because ke eyona nto ngondiyiqaphela into yobana akekho umntu ofuna ulungisa impilo apha izinto abantu befuna ipopularity. Umntu ufuna uya kulo mntu babazwayo, ufuna uya kulo mntu kuthiwa hawu bani, not understanding into yobana kukho izinto ezenziwayo. Abantu abasebenza ngezigubhu neentoni bathi tap into imimoya ngemimoya, bayamanipuleyitha, balufumane udumo ngokumanipuleyitha imimoya. Uyayibona, kanti nisiya nje niyongungelana kulo mntu nibizwa zizilwane ezizawuphinda zinixake, because 3 months down the line funeka uphinde uye kuthiwa kaloku izovuselela ngenxa yento yobana ngoku le nto uyifakileyo ngaphakathi kuwe hayi iphethelele straight. Kuthiwa befama uphinde wabuya wazovuselela, phinde kufakwe esinye isilwane futhi. So ndifuna silumke bantu abahle, ndifuna kulo unyaka mani siwuqale on a lighter note, ndifuna kulo unyaka izinto zibe lula. Ayikho into esindisayo ngaphezu kwenhlambuluko. uKristu ungumniki wobomi, uKristu ungumsindisi. Ayikho into yogqitha le. uKristu ke bantu abahle yinto ephila apha ngaphakathi kuwe, not enye nenye into. Ayiko kuhamba nkonzo ndlu zasikhungu umhla nezolo kodwa wena wonakele ngaphakathi awulunganga. uKristu kukuhlambuluka, uKristu luthando, uKristu luxolo. Xa sithi entla nasezantsi phantsi naphezulu ngumnqamlezo kaKristu lowo. Apha esenta meaning entliziyweni funeka kuhlale uKristu, funeka kuhlale inhlambuluko. Ngenxa yento yobana le nto usoloko umediteyitha phezu kwayo, le nto usoloko uyicinga yile nto uzayibona izawumanifesta all around you. Uyayibona? So masibe clever ngokwenza izinto, masilumkeni bantu abahle. Ndiyacela mani wonke umntu makabe no-2025 omhle, makabe no-2025 o-prosperous. Wonke umntu makaphumelele mani, ngaphandle kwamagqwirha ke akawona asezobambeka. Uba ufuna uzi-asosiyeyitha namagqwirha usezokuhlala entsokolweni, kodwa komnye nomnye okhangelanayo nempumelelo, oxakiweyo kukwenza izinto, nanku uTolo. Bakhona ke abafana nam, kodwa ke nanku uTolo. Tolo ke laa nkwenkwezi ikhokhelela abo bakhangelana neendlela zokuphila tu, iindlela zokuphila. Tolo ke laa nkwenkwezi yakhokhelela izazi ngexesha kukhangelwana nosana, nyana womntu. Yiloo nkwenkwezi kuTolo leyo yakhokhelela. uTolo kuseyile nkwenkwezi nanamhlanje ikhokhelela abakhangelana nobomi kwiindawo zobomi, abakhangelana nempilo kwiindawo zempilo. Bakhona ke abantu abathile abasebenza ngenyaniso. Ndiye ndibakhethe wena abantu abathile. Ukhona omnye utata okhe wathetha apha owaziwayo odume gqithi onyangayo, wakhe wathetha into eyenza isensi, into yobana ukhona umntu okhe wafika. Xa efika kuye lo mntu wamrifela tu emntwini osebenza ngamanzi, because ubonile isitueyishini yakhe. Uqale ngomhlola wabona into yobana mani akazulunga kwezi zinto zezi zilwane lo. Egazini lakhe fanuba kubaleka inhlambuluko, wamthumela. Ndiyamkhetha kumntu wenza loo nto kunalo uzothi hayi zandikuhlambulule, kodwa uyazazi bubolile ezi zilwane. Uyazazi bubolile mani zizinto bubumnyama, ubolile zizichitho ezazifaka ebantwini. Aphinde ucinga uba lo mntu angakuhlambulula. Lumkani bantwana basekhaya, lumkani mani. Wonke umntu makaphumelele kulo nyaka, kumnyama, kumhlophe, kubomvu. Wonke umntu kulona unyaka ka-2025 makaphumelele, ngaphandle ke kwamagqwirha angayifuniyo impumelelo ebantwaneni babanye abantu. Nabo ke ndithi mabangaze bayibone impumelelo nakwababo abantwana. Makube njalo. nguTolo lo, nguZulu, ndiphaa phezulu, bubusobelanga, ngumabhodla njengebhubesi, ndimkile.